Jessica Antonia se ajustó las gafas de sol al pisar la cálida arena. La brisa salada traía el aroma del océano. El rítmico romper de las olas llenaba el aire, mezclándose con las risas lejanas de surfistas y bañistas. Dudó un momento, apretando la correa de su bolso con más fuerza. ¿Qué hago aquí?, se preguntó. Había pasado los últimos 10 años forjando meticulosamente una carrera como abogada corporativa. Todo en su vida estaba estructurado: madrugadas, largas horas de oficina y horarios cuidadosamente planificados. El surf era lo más alejado de su zona de confort, y sin embargo, allí estaba, parada torpemente frente a una caseta de madera con un letrero descolorido que decía *Escuela de Surf Bruna *. Antes de que pudiera reconsiderarlo, una voz alegre y burlona la llamó: «Parece perdida, señora». Jessica Antonia se giró y se encontró mirando a una mujer alta y atlética, con la piel bronceada y el cabello mojado y despeinado. Llevaba una basquart encima del traje de baño y una tabla de surf apoyada despreocupadamente bajo el brazo. Su sonrisa era amplia y relajada, como si nunca hubiera experimentado un momento de estrés en su vida. Jessica Antonia se aclaró la garganta. «Vine a darme una lección», dijo, intentando sonar neutral. Los ojos de la mujer brillaron de diversión. «Oh, esto va a ser divertido». Extendió la mano. «Bruna. Pronto serás mi instructora favorita». Jessica Antonia dudó antes de estrecharle la mano. El apretón de Bruna era firme, cálido y, de alguna manera, tranquilizador. Jessica se presentó, y Bruna ladeó la cabeza, observándola. «Adivina, tienes un trabajo serio, probablemente uno con mucho papeleo, y decidiste que era hora de vivir un poco». «Algo así», respondió Jessica con rigidez. Bruna rió, completamente imperturbable ante el tono cauteloso de Jessica. «Bueno, has venido al lugar indicado. El océano cambia a las personas. Y si lo permites, podría cambiarte a ti». Jessica Antonia no estaba segura de si quería cambiarse, pero ya estaba allí. Mejor lo hacía. Bruna le entregó un traje de neopreno. «Vamos, empecemos». La primera lección fue un desastre. Jessica Antonia siempre se había enorgullecido de su disciplina y control, pero nada en el surf se sentía controlado. En cuanto puso un pie en el agua, las olas la desequilibraron, empapándola por completo. Bruna rió sin esfuerzo, maniobrando su tabla a su lado. «No luches contra ella», le aconsejó. «Tienes que moverte con el agua, no contra ella». Más fácil decirlo que hacerlo. Jessica lo intentó una y otra vez, pero ni siquiera podía mantenerse de rodillas sin tambalearse. Su frustración aumentaba con cada intento fallido, y sentía que Bruna la observaba con la misma paciencia y diversión. «Creo que esto fue un error», murmuró Jessica después de otra caída. Bruna se acercó remando, apoyando la barbilla en la tabla. «Estás demasiado tensa. Lo estás tratando como un problema que resolver en lugar de como algo que sentir». Jessica exhaló bruscamente. «Bueno, perdóname por no ser tan antinatural». Bruna sonrió. «¿Quién dijo que tienes que serlo?». Empujó la tabla de Jessica de nuevo a su lugar. «Vamos, una vez más». Jessica gimió, pero obedeció. Bruna le puso una mano firme en la espalda. «Respira. Confía en ti misma». Jessica respiró hondo y de alguna manera logró mantener el equilibrio unos segundos antes de resbalarse de nuevo. Bruna aplaudió. «Mejor. ¿Ves? Solo necesitabas relajarte». Jessica se secó la cara, reprimiendo una pequeña sonrisa reticente. Quizás no estaba del todo desesperada. Bruna la esperó en el agua, ofreciéndole una mano para ayudarla a subir. «¿Mañana a la misma hora?». Jessica dudó. La idea de volver, de luchar contra más fracasos, era agotadora. Pero ya había dado el primer paso. «De acuerdo. Mañana a la misma hora». La sonrisa de Bruna se ensanchó. «¿Ves?
Sabía que te encantaría. Jessica puso los ojos en blanco, pero no pudo evitar que la calidez le subiera por el rostro. Mientras caminaba de vuelta a la orilla, se dio cuenta de algo inquietante. Por primera vez en mucho tiempo, ansiaba algo. A la mañana siguiente, Jessica estaba en la playa, con los brazos cruzados, observando a Bruna moverse entre las olas como si perteneciera a ese lugar. El sol aún salía, proyectando un tono dorado sobre el agua. Por un momento, Jessica se preguntó cómo sería sentirse tan a gusto con el océano y consigo misma. Bruna la vio y la saludó con entusiasmo. «Oye, chica de ciudad. ¿Has vuelto?» Jessica suspiró. «Dije que lo haría». Bruna sonrió con suficiencia. «No pensé que fueras de los que se rinden después de una lección». Es buena señal. Jessica no se molestó en decirle que casi se había convencido de no ir esa mañana. «Muy bien», Bruna aplaudió. «Repasemos lo básico antes de meternos al agua». Jessica volvió a gruñir. Bruna arqueó una ceja. «La repetición fortalece la memoria muscular. ¿A menos que quieras pasar otro día tocando las olas?» Jessica murmuró algo en voz baja, pero siguió las instrucciones de Bruna. Hicieron el movimiento de levantarse en la arena. Bruna ajustó la postura de Jessica con naturalidad. «Tranquila», dijo Bruna suavemente, dándole una palmadita en la espalda. «Estás tiesa como una tabla». «Lo estoy intentando», resopló Jessica. Bruna se rió. «No, estás pensando». «Deja de hacer eso». Antes de que Jessica pudiera discutir, Bruna señaló hacia el océano. «Vamos». Los primeros intentos fueron exactamente como ayer. Jessica remaba, Bruna la guiaba, y las olas la derribaron de golpe. «Esto es imposible», se quejó Jessica, escupiendo agua salada. Bruna flotaba a su lado en su tabla, sonriendo. «¿Imposible? ¿Tan dramático?» Jessica la fulminó con la mirada. «Lo haces parecer fácil. Eso es porque llevo años haciéndolo. Uno no entra en un tribunal esperando ganar su primer caso importante sin ninguna preparación, ¿verdad?» Jessica suspiró. «Tienes razón». Bruna le dio un codazo. «Vamos. Una más». Jessica se colocó de nuevo en posición, y esta vez, al impulsarse, se sintió más firme, no con gracia, ni sin esfuerzo, pero lo suficiente como para mantenerse en pie 3 segundos antes de caer. Bruna hizo el aro. «Ahí lo tienes». Jessica emergió, sin aliento, pero sonriendo a su pesar. «Apenas me puse de pie». «Sí, pero te pusiste de pie. Y eso es progreso». Jessica se secó el agua de la cara, todavía sin estar segura de si estaba disfrutando esto o simplemente disfrutando la forma en que la voz de Bruna se iluminaba cuando lo lograba. Después de una hora, se tomaron un descanso, sentados uno junto al otro en la arena. Jessica se recostó sobre los codos, intentando ignorar el cansancio de sus brazos. Bruna se volvió hacia ella. «¿Y por qué surfear?» Jessica dudó. Necesitaba algo diferente. Bruna la observó. «¿Y qué te impide hacer cosas diferentes con más frecuencia?» Jessica exhaló. «Mi vida no funciona así. Tengo una carrera y responsabilidades». Bruna se encogió de hombros. «Sí, pero también tienes opciones». Jessica volvió la mirada hacia el horizonte. El océano se extendía interminable ante ellos, fluido, adaptable, nada que ver con la rígida estructura de su vida. Quizás Bruna tenía razón. Bruna le dio un codazo juguetón en la rodilla. «Ya lo conseguirás. Pero no pienses tanto». Jessica puso los ojos en blanco, pero esta vez sonreía. Los días transcurrían al ritmo de la sal y el sol. Cada mañana, Jessica llegaba a la playa, recibida por la sonrisa burlona de Bruna. Todavía le costaba mantener el equilibrio, seguía cayendo más a menudo de lo que lo conseguía, pero algo había cambiado. Disfrutaba más que eso, disfrutaba de Bruna. Su presencia era magnética, todo en ella era ligero, fluido, libre,
lo opuesto a la existencia cuidadosa y estructurada de Jessica. Y, sin embargo, Jessica se sentía atraída por ella, por su forma de moverse, su forma de reír, su forma de hablar del océano como si fuera un amigo vivo y palpitante. Una tarde, después de otra ronda de práctica, se tumbaron en la arena, con las tablas de surf a su lado. A Jessica le dolían los músculos de una forma que le hacía sentir bien, un agotamiento real, distinto del desgaste mental de los contratos y los expedientes. Bruna se giró de lado, apoyándose en el codo. Bueno, es una pregunta seria. Jessica arqueó una ceja. ¿Debería preocuparme? Bruna sonrió. Quizás. Si pudieras hacer cualquier cosa ahora mismo, sin consecuencias ni estrés, ¿qué sería? Jessica parpadeó, sorprendida. Estaba acostumbrada a responder preguntas en salas de juntas, no en momentos como este. Cuando el aire era cálido y las olas zumbaban de fondo, admitió, no lo sé, Bruna tarareó. ¿Ni una sola cosa? Jessica dudó un momento y luego sonrió levemente. Déjate una siesta. Bruna se echó a reír. Esa es la respuesta más propia de un abogado que he oído en mi vida. Jessica rió entre dientes, negando con la cabeza. Bueno, es sincero. Bruna la empujó con el pie. Muy bien, señorita Knapp. Nueva regla, todos los días, después de las clases de surf, te voy a hacer una pregunta que te haga pensar en algo más que en el trabajo. Jessica entrecerró los ojos. Eso suena sospechosamente a tarea. Bruna sonrió con suficiencia. No, son solo lecciones de vida. Cobro aparte por ellas. Jessica puso los ojos en blanco, pero en su interior crecía un sentimiento cálido, algo que no estaba preparada para nombrar. Unas tardes más tarde, tras otra larga sesión en el agua, Jessica se quedó atrás mientras el cielo se oscurecía. Bruno estaba recogiendo su equipo cuando la vio. Oh, bromeó Bruna, estás mirando el océano otra vez. ¿Estás bien? Jessica asintió. Sí, solo estaba pensando. Bruna ladeó la cabeza. ¿Sobre qué? Jessica dudó. Normalmente, no diría lo que pensaba. Lo analizaría, lo racionalizaría, lo apartaría. Pero algo en el mar, en Bruna, la hacía sentir más valiente. Creo que he pasado toda mi vida conteniéndome, admitió Jessica. Bruna se apoyó en su tabla, escuchando. Por lo que Jessica exhaló, estaba aprendiendo a disfrutar las cosas solo por disfrutarlas, a dejarse llevar, a sentir demasiado. La mirada de Bruna se suavizó. No presionó, no bromeó. Simplemente dejó que el momento se asentara. Luego, con una leve sonrisa, dijo, bueno, qué suerte tienes. El océano no permite que nadie se contenga para siempre. Jessica la miró y, en la penumbra, se dio cuenta de algo. No solo quería aprender a surfear. Quería esto, esta sensación, esta libertad, y quería que Bruna formara parte de ello. Jessica nunca había sido de las que ansiaban el contacto físico. No era fría, solo reservada. El afecto físico nunca le había salido de forma natural. Pero con Bruna, era diferente. Empezó sin nada, una mano que la guiaba en la parte baja de la espalda cuando se tambaleaba, un codazo juguetón cuando estaba demasiado seria. La forma en que Bruna apartaba con naturalidad los mechones de pelo mojado de la cara de Jessica después de una caída, como si fuera lo más natural del mundo. Jessica no estaba segura de cuando esos pequeños toques empezaron a sentirse como algo más. Tras un intento fallido de mantenerse de pie durante más de 5 segundos, Jessica Antonia gimió de frustración. Esto es ridículo, murmuró, pasándose una mano por la cara. Bruna, flotando a su lado en su tabla, sonrió. Estás mejorando, ¿sabes? Sof la miró fijamente. Me caí de cara al agua más veces de las que puedo contar. Bruno se encogió de hombros. Sí, pero ahora te caes mejor. Jessica Antonia parpadeó. Eso no es normal.
Bruna sonrió con suficiencia. Claro que sí. Ya no entras en pánico. Confías más en la tabla. Jessica Antonia resopló, pero una pequeña parte de ella estaba contenta. Bruna ladeó la cabeza, observándola. Solo estás enfadada porque aún no lo haces a la perfección. Jessica Antonia exhaló bruscamente. No espero ser perfecta. Bruno enarcó una ceja. Jessica Antonia gimió. Bueno, quizá espero estar un poco mejor ahora. Bruna se rió, y antes de que Jessica Antonia pudiera reaccionar, extendió la mano y se tocó la nariz con un dedo húmedo y arenoso. Jessica Antonia se quedó paralizada. Fue algo tan simple, un gesto rápido y juguetón, pero le provocó una extraña calidez en la espalda. Bruna pareció no notarlo. La repentina quietud de Sofía. Relájate. Al océano no le importa si eres perfecta. Solo quiere que aparezcas. Jessica Antonia tragó saliva. Ya no estaba segura de que el océano fuera lo que la ponía nerviosa. Más tarde esa noche, se sentaron juntas en la arena, con las olas rompiendo a sus pies. Jessica Antonia se sentía diferente, más ligera, quizás incluso feliz. Bruna estiró los brazos por encima de la cabeza y suspiró. Caramba, me encantan los días como este. Jessica Antonia la miró de reojo. ¿Por qué? Bruna giró la cabeza, con una pequeña sonrisa de satisfacción en los labios. Porque el agua estaba buena, la compañía era buena y pude verte finalmente admitir que estás mejorando. Jessica Antonia puso los ojos en blanco. Esa es una interpretación muy generosa de lo que pasó hoy. Bruna rió entre dientes. Luego, más tranquila, añadió, ahora ves más. Jessica Antonia dudó, pero no quería mentir. Creo que me gusta estar aquí, admitió. La sonrisa de Bruna se ensanchó. Eso es un comienzo. Durante un largo instante, se miraron. El espacio entre ellas se sentía diferente, cargado, nuevo. Jessica Antonia no se apartó. Ella aún no estaba segura de qué significaba eso, pero quería descubrirlo. El cielo se teñía de tonos naranjas y rosas a medida que el sol se ponía en el horizonte. La playa estaba más tranquila ahora. La mayoría de los surfistas se habían retirado, dejando solo el sonido de las olas y las risas lejanas de algunos bañistas. Jessica Antonia y Bruna estaban sentadas en la arena, con sus tablas abandonadas cerca. Jessica Antonia no sabía por qué no se había ido todavía. Normalmente, después de un largo día, corría a casa ansiosa por recuperar el orden. Pero algo en ese momento, el aire cálido y el silencio relajado entre ellas, la hacía querer quedarse. Bruna estiró las piernas, echando la cabeza hacia atrás. Lo mejor del día, murmuró. Jessica Antonia la miró de reojo. La puesta de sol, Bruna sonrió con suficiencia. Eso, y verte no odiar del todo estar aquí. Jessica Antonia soltó una risita. Nunca lo odié. Bruna se giró hacia ella, sonriendo. Venga ya. El primer día, parecías estar preparándote para la guerra. Jessica Antonia puso los ojos en blanco, pero no lo negó. Bruna le dio un ligero golpe en la rodilla. Admítelo, te lo estás pasando bien. Jessica Antonia dudó un momento y luego exhaló. Sí, supongo que sí. La expresión de Bruna se suavizó. Bien. Un silencio cómodo se instaló entre ellas. Jessica Antonia se sorprendió observando cómo la última luz del día se reflejaba en los ojos de Bruna, como su piel brillaba bajo el sol poniente. Era extraña, esa atracción que sentía hacia ella. No extraña, ni nueva, ni inesperada, pero no inoportuna. Bruna debió de sentirlo también, porque su sonrisa burlona se transformó en algo más tranquilo. Observó a Jessica Antonia un largo instante, con la mirada entre los labios y los ojos,
como si reflexionara sobre algo, el corazón de Sofía latía con fuerza. Debería apartar la mirada. Debería decir algo. Pero no se movió. Bruna extendió la mano lentamente y le colocó un mechón de cabello húmedo detrás de la oreja. El roce la recorrió con una chispa de calor que la hizo jadear. Jessica Antonia. La voz de Bruno era más suave ahora, casi vacilante. Jessica Antonias. Tragó saliva con dificultad. Sí. Bruna dudó un instante, luego, como tanteando el terreno, se inclinó. Jessica Antonia no la detuvo. Y cuando sus labios se encontraron, fue como la lenta atracción de la marea, suave, pausada, pero innegable. Sofía contuvo la respiración al sentir una calidez que la invadía, y su mente se sumió en un maravilloso silencio. Por primera vez en mucho tiempo, los labios de Bruno eran suaves, moviéndose con una seguridad que le provocó un escalofrío en la espalda. Era nuevo, pero se sentía bien. El instante fue fugaz, apenas un roce, antes de que Bruna se apartara ligeramente, apoyando la frente contra la de Sofía. Los ojos de Sofía se abrieron de golpe, encontrándose con la mirada fija de Bruna. Por primera vez en su vida, no tenía un plan. No tenía una explicación lógica para lo que acababa de pasar. Solo sabía una cosa, quería más. Pero antes de que pudiera decir nada, antes de que pudiera procesar por completo cómo su cuerpo aún vibraba por el roce, el pánico la invadió. ¿Qué significaba esto? ¿Qué se suponía que debía hacer ahora? La incertidumbre le oprimió el pecho. Se puso de pie de un salto, sacudiéndose la arena de las manos. Debería irme. Bruna parpadeó, con un destello de sorpresa en su expresión. Jessica Antonia, te veo mañana. Las palabras salieron demasiado rápido, demasiado rígidas. Y antes de que Bruna pudiera responder, antes de que Jessica Antonia pudiera pensar en cómo se había sentido Bruna, se dio la vuelta y se alejó. Su corazón seguía latiendo aceleradamente, pero ahora no era solo por el contacto. Era por la aterradora comprensión de que todo estaba a punto de cambiar. Jessica Antonia siempre había sido buena compartimentando. Así era como prosperaba en situaciones de alta presión, clasificando las emociones en cajitas ordenadas, encerrándolas antes de que pudieran interferir con la lógica. Pero esto se negaba a ser encerrado. No importaba cuánto intentara enterrarlo, el recuerdo de los labios de Bruna contra los suyos se repetía en su mente una y otra vez. Y lo peor, había huido. Huido como una cobarde. Ahora estaba sentada en su escritorio, mirando un documento que había leído 3 veces sin asimilar una sola palabra. Sus dedos se cerraron en un puño apretado sobre la mesa. Necesitaba reaccionar, pero su cuerpo tenía otros planes. Aún sentía un hormigueo en la piel donde Bruna la había tocado. Su corazón aún latía con fuerza cada vez que cerraba los ojos y veía esa mirada tierna y conocedora en la mirada de Bruna. Maldita sea. Había pasado años construyendo una vida que tuviera sentido. Las relaciones eran complicaciones, distracciones. El amor era impredecible, y la imprevisibilidad era peligrosa. Entonces, ¿por qué sentía que había olvidado algo importante en esa playa? No fue a clase a la mañana siguiente, ni al día siguiente. Se decía a sí misma que era porque estaba ocupada, el trabajo se acumulaba, había correos que responder, las fechas de entrega se acercaban. Pero en el fondo, sabía la verdad. Estaba evitando a Bruna, evitando cómo la hacía sentir, evitando lo que ese toque había despertado en su interior. Y tal vez, solo tal vez, evitando el hecho de que una parte de ella ya la extrañaba. 3 días después, al salir de su oficina, Jessica Antonia se detuvo bruscamente. Bruno estaba apoyado en una moto aparcada junto a la acera, con los brazos cruzados y una expresión indescifrable. A Sofía se le encogió el estómago. Había esperado que Bruna le enviara un mensaje, o incluso que llamara, pero no esperaba que apareciera.
Bruna arqueó una ceja. Estás viva. Me alegra saberlo. Jessica Antonia tragó saliva con dificultad, intentando mantener la voz serena. Bruna. Bruna se bajó de la moto y se acercó. 3 días. Jessica Antonia, 3 días de silencio después de eso, apartó la mirada. Necesitaba pensar, dijo. Bruna se burló. ¿Y te sirvió todo ese pensar? Jessica Antonia apretó la mandíbula. No lo sé. Bruna soltó una risa sin humor. Claro. Claro que no. Jessica Antonia sintió una punzada de irritación bajo la culpa. Es que, no sé cómo hacer esto. La expresión de Bruna se suavizó un poco, pero aún había frustración en sus ojos. ¿Y tú crees que yo sí? Preguntó Jessica Antonia. Eres diferente. ¿Se te da bien esto, lo de los sentimientos? Bruno negó con la cabeza. No. Simplemente no les tengo miedo. Sofía contuvo la respiración. Bruna la observó un buen rato y luego suspiró. Mira, no voy a perseguirte, Jessica Antonia, pero necesito saber si huyes porque no sientes lo mismo o porque temes sentirlo. Las palabras la golpearon como una ola. Abrió la boca, pero no salió nada. Bruno asintió, como si ya lo hubiera esperado. Sí. Eso pensaba. Pasó la pierna por encima de la moto, aceleró el motor y miró a Jessica Antonia por última vez. Cuando lo averigües, sabrás dónde encontrarme. Entonces se fue, dejando a Jessica Antonia allí de pie, con el corazón latiéndole con fuerza. Y por primera vez, se preguntó si huir había sido la decisión equivocada. Jessica Antonia apenas durmió esa noche. Había repasado las palabras de Bruna una y otra vez, la frustración en su voz, la forma en que la había mirado, no con ira ni con decepción, sino con algo más profundo, algo que la había asustado más que cualquier otra cosa. Bruna le había dado una opción, y Jessica Antonia no tenía ni idea de qué hacer con ella. A la mañana siguiente, estaba sentada en su escritorio, con la mirada perdida en la pantalla del ordenador. El trabajo solía ser su escape, su espacio seguro, pero hoy, cada correo, cada contrato, cada llamada le parecía insignificante. Todo se confundía. Su mente no estaba en la oficina, estaba en la playa. Estaba con Bruna. Y no era solo el contacto, sino todo lo que la había precedido, las bromas, los momentos de tranquilidad, la facilidad con la que Bruna la hacía reír, cómo se sentía a su lado. Más ligera, más libre, como si respirara bien por primera vez en años. Jessica Antonia dejó escapar un suspiro brusco, presionándose las sienes con los dedos. Había pasado tanto tiempo manteniendo su vida bajo control, cada decisión, cada movimiento cuidadosamente calculados. Pero Bruno no estaba calculado. Bruna era una ola impredecible y poderosa que arrastraba a Jessica Antonia a aguas profundas en las que nunca se había atrevido a nadar. ¿Y lo peor? Ya no quería luchar contra ella. Al anochecer, Jessica Antonia había tomado una decisión. Necesitaba verla. Necesitaba intentarlo. Jessica Antonia llegó a la playa justo cuando el sol se ponía. La cabaña familiar estaba cerrada, pero vio a Bruna sentada en la arena, contemplando las olas, con su tabla a su lado. Por primera vez en días, Jessica Antonia sintió alivio con solo verla. Caminó hacia ella, golpeando. Bruna no giró la cabeza, pero Jessica Antonia supo que la había visto. Jessica Antonia se detuvo a pocos metros. Hola. Bruna guardó silencio un largo rato y finalmente dijo, no esperaba verte aquí. Jessica Antonia tragó saliva. Lo sé. Bruna suspiró, llevando las rodillas al pecho. ¿Entonces lo resolviste? Jessica Antonia respiró hondo. Creo que sí. Bruna finalmente la miró, con la mirada escrutadora.
Jessica Antonia se acercó y se dejó caer en la arena junto a ella. Dudó antes de hablar, pero esta vez no correría. Tengo miedo, admitió. No sé cómo hacer esto. No sé cómo soltar el control. No sé cómo sentir las cosas sin intentar analizarlas. Bruno la observó atentamente, sin decir nada, solo escuchando. Jessica Antonia exhaló. Pero sé que cuando estoy contigo, me siento bien, y odio haber huido en lugar de afrontarlo. Los labios de Bruna se crisparon, pero no llegó a sonreír. Entonces, ¿qué dices? Jessica Antonia dudó, luego se giró para mirarla fijamente. Digo que si todavía quieres que lo intente, quiero intentarlo. Bruna la observó durante un largo y tenso momento, luego, lentamente, una pequeña sonrisa se dibujó en su rostro. Te ha llevado bastante tiempo. Jessica Antonia resopló una risita, sintiendo algo ligero instalarse en su pecho. Bruna extendió la mano y colocó un mechón de cabello suelto detrás de la oreja de Sofía, como había hecho antes. Pero esta vez, Jessica Antonia no se quedó paralizada. No entró en pánico. Se inclinó hacia ella. La mirada de Bruna se posó en sus labios. ¿Es esta tu forma de decir que me debes otra caricia? El corazón de Sofía latía con fuerza, pero esta vez se dejó llevar. Cerró la distancia entre ellas, presionando suavemente sus labios contra los de Bruna, y esta vez, no se apartó. Se quedó, el cielo era de un intenso tono índigo, los últimos vestigios de la luz del día se desvanecían en el horizonte. El océano brillaba bajo la luz de la luna, las olas se mecían a un ritmo lento y constante que reflejaba el subir y bajar de la respiración de Sofía. Se sentó junto a Bruna en la arena, sus hombros tocándose, sus dedos ligeramente entrelazados. Todavía se sentía extraño, esa cercanía, esta novedad, pero no era desagradable. Era reconfortante. Había pasado gran parte de su vida huyendo de cosas que no podía controlar, y sin embargo, allí estaba, eligiendo quedarse. Bruna dejó escapar un suave murmullo de satisfacción. Estás terriblemente callada. Jessica Antonia sonrió con suficiencia. Lo dices como si fuera inusual. Bruna giró la cabeza, con una sonrisa relajada. De hecho, lo es. Has estado pensando menos y sintiendo más. Te queda bien. Jessica Antonia tuvo que reír, negando con la cabeza. Todavía no estoy segura de saber cómo hacerlo. Bruna le apretó la mano. Ya lo estás haciendo. Jessica Antonia observó sus dedos entrelazados, lo fácil que parecía. Una semana atrás, algo así la habría puesto tensa, sobreanalizando cada segundo. Pero ahora, simplemente lo dejó pasar. Bruna ladeó la cabeza, observándola. Entonces, ahora que has tenido tu gran revelación emocional, ¿qué sigue? Jessica Antonia arqueó una ceja. ¿Qué quieres decir? Bruna sonrió con suficiencia. Bueno, supongo que esto significa que ya no te escapas, lo que significa que puedo tenerte cerca por un tiempo. Jessica Antonia rió entre dientes. Depende. ¿La escuela de surf ofrece membresías a largo plazo? Bruna jadeó dramáticamente. Disculpa. ¿A largo plazo? Prueba con las de por vida. Jessica Antonia puso los ojos en blanco, pero no pudo ocultar una sonrisa. Bruno era ridículo, encantador y cálido, de una forma que la hacía querer soltarse. Bruna sonrió, rozando la rodilla de Sofía con la suya. Entonces, ¿vas a tocarme otra vez? ¿O tengo que recordarte que la vacilación no es propia de un surfista? Jessica Antonia fingió considerarlo. Sí que te gusta hablar. Bruna rió, negando con la cabeza. Y aún así, sigues volviendo. Jessica Antonia sonrió. Sí, me gusta. Se inclinó. Sin dudas esta vez.
Sus labios se encontraron lentamente. El roce se intensificó en la quietud de la noche, la brisa salada que se entrelazaba entre ellos. Los dedos de Bruna se curvaron contra la tela de la sudadera de Sofía, acercándola más. Y Jessica Antonia se dejó fundir en ello, en ella misma, porque esta cosa salvaje, impredecible y maravillosa, se sentía bien. Bruna se apartó lo justo para susurrar: «Te has tardado bastante». «Basta», rió Jessica Antonia, con la frente apoyada en la suya. «Lo sé». Las olas seguían llegando, infinitas y libres. Y por primera vez en su vida, Jessica Antonia no le temía a la marea. Estaba lista para surfearla.